Alo pini nangtum aphan pi apotsi chophan nangkok ma alamthe ke lapulo, no. 14 arni kangsam 5:30 apor nelitum Karbi Lo Charli Asong klembangphu Sukur Sing Enghi aphan inut Miya nangkatengkhengpi apot nelitum ningduk chepaklang aphrangsi. Lasi lason athak Karbi Anglong along itum council punon mate higher authority atum punon alangtum aphan lason avarsai pi ke choklem chodam business ahin punon avarsai pi ponmon de itum Karbi atum langsosi phojilang. Kedamtang Bokajan along tame itum taxation department atum areng sodamlo. Non hejong tame aphrang kedamtang song along klembangphu tame laso Langong Bazar along photanglo. Lasi nelitum pen Karbi Lo Charli Asong pen abangke isi ningduklo, lasi kevangjilang arni alangtum aphan action en-e pote nelitum ke langsosi kachesong abang, ingtangrak pen kachesong abang padopon thuji. Lalo nelitum pen pachunri pon kangtung ke. Chorolo aphrangsi, pini ladak media korte atum pini ladak Diphu asai, Diphu Karbi Lo Charli Asong asai hem along nangpatebok pen, so news coverage nang-en apot aphrangsi nelitum aphan chorolo. Aphrangsi pini nelitum kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along klembangphu Sukur Sing Enghi aphan inut otlangno mate aphu kave mate itum Karbi, anti Karbi amonit ilitum a-Karbi mate itum akorte aphan nangthupi lulut, nangthupi saksak abang ke lake aphrangsi ke ningduk chepaklanglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke nelitum ke straight forward si don alam ningjepo. Ilitum abatai abatai Karbi akhei kepho ke ilitum chechak verunelo. Ako chechak na chechak chelo pusi puji. Ako pini ilitum, monit atum ke kopilo pita social media alongsi pine lapuson klemji, lapuson klemji pu chepaklang, lasi nelitum methang committee amonit si kesung kepholo apot nelitum angdeng pensi nelitum arlo pen itum chingvai chingsai pensi kadokave action tame nelitum klem ponbom dam ponbomji. Halaso angbong along tame nelitum a-demand kacheplace along tame nelitum memorandum alo tame parjir damji. Halaso memorandum kipi alo along pen nelitum ke akemang nelitum chunchedet pulo tangte haladak along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kechesong abang ke pangtangrakji pusi pu. Laso kechepangtangrak ke nelitum nane dharna dodamji pu alam nelitum ningje damdelo non ke. Nelitum nane ekdom monit aphan thengnam tap thengnam bru pu nelitum lason klem kelo non ke. Non ke nelitum kopisi keklemji ma nelitum arlo pensi klemji, bidi pensi klemji. Ako laso kachesong ke nelitum Diphu Regional Committee aphansi, monit aphansi nelitum KSA mate Karbi aphansi nelitum lapuson nangkeklem hailo pute monpi kaprek aphan ta haipo apotsi nelitum laso kachesong abang ke nelitum ke ingtontelo. Lasi nelitum a-demand abang ke lalo, pini laso media along tame kadokave Karbi Anglong arat do-an tame mangpa nangparjudun lonang, nangpachinidun lonang. Trading license la lang-ok abojar Diphu eplang along abang ke trading license abang ke la parok aso aphan ke Diphu eplang jutu Diphu Municipal, la Diphu Town Committee laso board do-an pen ward number 1 to ward number 14 laso do-an abang ke nelitum abang ke kipu abang ke ladak ke trading license abang ke Miya aphan ke lang-ok kejor abang ke pilonglelo. Ako dani kipi theklonglo putangte nelitum jongjong Karbi Lo Charli Asong pensi kachesong tame paklangji. Lapen jongjong tame nelitum kasai hem along vandet pu tame nelitum ayat non ke ajat alam te nelitum media along ta ningje ingtungtelo, nelitum KSA ahin pen nelitum halaso kepaklang doji. Lasi nelitum non pulo taxation department aphan choningrilo, pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo. With due request, itum Karbi Anglong a-peace van nangji pulo tangte halaso peace along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong kisuman a-demand charter do, halaso demand charter ateng pen nangpachunnon. Aphrangsi abang ke lalo, ilitum kengsang aso mate la ilitum la lang-ok abojar along abang ke kaprek ilitum akhei pen kali lapen ilitum juntu tribal kali abang aphan ke itum ke kaprek aphan ke itum ke trading license pilonglelo mate TTP tame temporary trading permit tame pilonglelo, ilitum methang amonit si dolong lap nangpo. Lapen secondary abang ke lalo, ladak Diphu Longpang Somchom atum emtang Karbi aphansi chiyong itum, Karbi atum ilitum akhei aphan non ason nangpasung ke kopi apotlo putangte adim aklong kechak apot. Laso adim aklong kechak abang ke ington nangpo pusi neli pu ingtung. Lasi laso list